Huai Amchani Tiprasa Bosomni Koktoma Thunairok Nokha Tal Thamromai Shakhambya Klai Tongjak Uttor Maharanipur Bamrai Kamini Bukhuk Nirulata Debormano Nokha Talsani Mairum Chubachu Rikha Koktoma Thumano Karibo Lukurokno Chubawai Hodani Samung Tangi Tongo Borok Tini Bukhuk Nirulotani Chugani Nukhungo Shakhambyani Kokhnawai Bolong Montri Onimes Debormabo Chubakha Tai Edisini Shakham Bedekni EM Komol Kolaibo Chubanai Hene Kogromani Kok Shai Khanarka Chubaju Khlainairo Lehinba Tiprasa Bosongni bisingo belaino kostoni bisingo samung tangai chathaniwo tini obohaino sak sori hamyangai tini khoroksa bukhungno jungkhwai hangkorni kokthoma thumnairok tini phaiyi je mansak sakbai thangni rangbai buihaito chobana mojung phano lak lak chubai mayaba je sago phan tongmani jung khokcha khokni ajimani abono mas kaisa sik chadroble enggan hini jung khakhayo abo haikhaino jung tini phai chubalaimani Uttor Maharanini Bamrai kamio Bukhuk Nirulotano ngeyango udara hangkai boh hangkai boni sai boni logisong tabuk khwayo bo borong naijak hano kwbangma jagano naijak kha phiaba kahamke solution kahamke sak tabuk bo hamsukyak hini jung sawi manman bisingtwi chini kokthoma thumnai Takhuk James bo oro phaika sikango phaiyagnai kokthmarok awaimung khaika aboni bising chungbo khwaini jahato kokthoma thumnairok bo chungbo uansukha je haino khiklaiwi toniwi tonglak joto pare chungbo thangwi chubawano hwnwi chungo bhaike chubalaimani a bisingono chini oroni montri borom gwnang Onimes Deborma bobo chubakha hwnwi chung tini oro phaiwi saimankha kaisa rangni phaisingtwi bo joto pare bobo chubakha hwnwi chung khana kaisa amount chubakha a bisingono tini borokno kherengbar bo trangnai hini chung saimankha Kherengbar hospital aro health minister yakhaba EM bobo joto pare borokno chubai tongo gai chung teitam sanaiba kha saung torinan thangya phiaba chung just chubamani hingkhai chung ang joto chung chubamani obo kaisa motivational message thangton kaisa o dophani bagwi kaisa message thangton kaham message thangton je nung ang jodi no takhubai takhungno chubaikhai chubachu kebo manya hini chung wansukno tini o awaimung tini go khaimani ar khumrung press club ni chin logyo khwai hangkoni bo chini ata biplop tongo bobo joto pare tini o chubachu go phai logiri phaika tei obo haino amchaini especially ani Takhuk Dilip bobai bo chung kwrungkha kwrungman bisingtwi bobo je joto pare bobo chubachu khaika chung oro phaika ngai bobo tini tongo chin logyo phiaba bo tabuk nukjakna muchungyakhau chungbai tanga hingkai norok chubaman norokno nukjak hini samani ba phiaba bono bo chung belai hambai bini amchaiba chung bono tini logyo chung logyo mangkha abo haikhain hingkai obono paithangni message chung je tini norokno lukurokni bwskang chung obo haikhe pal khaiwi phaiwi nukjakmani obo kuno chung sak bolaijaknai ya phiaba kaisa message thangton dophao je nung ang jodi chubakha hingkhe khoroksa chubachu mano a message bai no chung tini ni oro chung norokno hambai.